Tuus. Lauri. Margus. Meie legendaarne Jaapani Yakuza Kazuma Kiryu on siis tagasi oma viimases seikluses. Jah, see on Yakuza 6 The Song of Life, mis on siis viimane mäng, kus tema mängib peategelase rolli. Ja praegu ma ei ole siis seeria tüüpilises Kamurochos, vaid me oleme Onomichis, mis on siis selline väike linnakene, kus ta on praegu noh, tänu pealoole. Mm. Aga enne kui me siin oma seikluste käsi läheme, me lähme ja võtame natuke süüa ka midagi. Et, tühja kõhuga inimestele lõuga anda on suhteliselt raskem. Toidud näevad päriselt välja, nagu Final Fantasy 15 juba. Jah, et siin ongi tegelikult võtnud nagu päris, noh, kõik on muidugi päris toidud ja kuna me oleme siis linnakeses, mis on siis Hiroshima, Hiroshima lagedal, siis hästi paljud toidud siin on radioaktiivsed. Mitte päris, no okei, okay, ütleme, et on siin Hiroshimast ja eks ise valige, et kas te usaldate neid süüa või mitte. Aga see on siis natuke selline pisem linnake, kui Kamurochoga nagu näete, see on ikka suhteliselt suur ja noh, siin on hästi palju detaile ja loomulikult hästi palju tegemist, siin on erinevad söögikohad, poed ja palju kõrvalisi tegevusi, mis võib teha kõrvalmissioonid, karaoke, Mahjongid siin kahjuks hetkel ei ole, see on Kamurochos, siin saab kala püüda, noh, see on väike selline külakene, nii et tegevus siin veidi vähem, aga ikkagi väga sarmiks koht. Aga praegu me näeme siis põhilooga natuke edasi, et siin kohe näemegi, mis siin toimuma hakkab. Aga me käisime enne söömas, sest see on natuke rohkem siis seotud meie see praeguse XP-süsteemiga, et siin uues jakusas ongi nii, et põhist iga tegevus annab selle kogemuspunkte juurde ja söömine on tegelikult üks parimaid selle jaoks, eriti kui sa ostad nagu teatud kombinatsioon sööke, aga loomulikult sul on ka kõhul omad piirid, et sa, kui sa sööd liiga palju, siis sa noh, elusid saad ikka, et sa kuidagi surud ikka oma kurgus seda toitu alla, aga sa sellest kogemuspunkti ei saa. Okay. Sa pead jälgima seda, et kas sul on kõht tühi ja see on siis hea võimalus, et kogemuspunkt saada. Praegu me siin oma maskides kamraadidega jookseme ühte hotelli sisse, mida siis juhib üks Yakuza perekond ja üritame päästa enda ühte sõpra, kes siis rööviti ära. Ja et me ikka varjaks oma identiteeti, et me ei oleks nagu kuumas vees Yakuzaga, siis meil on siin maskid peas. Ja kohan hakkab kähmus pihta. Ennele, kes siis jää, siis Yakuza on Jaapani mafia. Sellepärast kõik ongi sellistes ilusates ülikondades. Kõik on viisakad ärimehed. Legitimate businessman. Oi. Hoopsti. Heat move. Et jah, et siin kaklussüsteem ongi niimoodi, et sa üritad, et sa noh, ründad vastaselt selliste kiirete hoopidega nagu see ja sellist paar aeglasemalt hoopiski avaja peale. Aga siin on ta siis nüüd natuke rohkem siis füüsikamootoriga seotud ka, et nagu näete, siin on alati tark nagu vastaselt loopida teiste vastaste sisse. Või vahest niisama õhku. Ja praegu ma helendan, siis ma panin käima asja nimega Extreme Heat Mode. Põhjus, kui sa kakled, siis sul täituvad need kuuliksed, mis on su elu riba all. Seal draakoni juures. Just, ja siis kui sa saadki kõik täis, siis saad aktiveerida kas Extreme Heat Mode või kasutada siis erinevaid sellised tugevaid brutaalseid võtteid nimega Heat Move'id. Ja see Extreme Heat Move annab, annab sulle sellised Heat Move'e natuke juurde, aga lisaks teeb siin palju tugevamaks, et sa nagu ei reageeri vastuste löökidele ja noh, nagu võis näha, siis sa igasugust asju üles korjata. Praegu me siin peame kõik hotelliruumide läbi otsima ja kui ma esimest korda seda mängisin, ma lihtsalt nagu logistan selle uksega ja mõtlesin, et ei saa mitte midagi nagu teha, aga ei saa vastasin, oota. Aha. Järgmise generatsiooni interaktiivsus ustega. Maskad. Roundhouse kick. Ja noh. Oishi. What? Saime väsid maha, ei olnud päris need, keda motsime, aga mis ikka. Oishi tähendab jaapani keeles maitsev. Natuke õpib midagi uut. Kamraad tuleb siin aina ette meile. Meil on siin kiiruga vaja kõik tuhat läbi otsida. Kahjuks pole siin ikka mitte kedagi. Kuigi noh, me kõiki teame arvestades selliseid mänge, et alati on asjad viimase korruse. Jah, et kuna see on ikka päris mitme korrusega hotelli, siis kindlasti nende jakusate ülemus ja meie sõber on kõige kõrgemal. Et praegu natuke peame siin aega paremaks. Aga noh, tundub, et meie sõpradele ei olnud siis ka edukas, nii et siis peame lihtsalt edasi minema. Ja meid on päris palju ja see natuke peegeldab selle uue mootori võimekust, et tavaliselt nii palju selliseid paarilisi ja üldiselt nagu nii palju nagu vastaseid ei saanud nagu ekraanil olla. Üks see erandjuhus oli viiendas osas, aga üldiselt üritatakse nagu
noh, vastaste numbreid kuidagi piirides hoida. Aga jah, kuna jah, uus Dragon Engine. Mis näeb üli hea välja, nagu vaatajad juba on kindlasti täheldanud. Aga jah, Yakuza on siis Jaapan istunud teise nimel Ryuga Kotoku, mis on siis Like a Dragon, ehk siis nagu draakon. Et ta on siis lokaliseeritud Yakuza, kus huvitav, nagu... Mulle tegelikult meeldib Jaapan nimi nagu rohkem, sest et... Peegeldab seeriat natuke paremini. Jah, peegeldab seeriat jah paremini, eriti kuna peategelis on suur draakoni tätoveering. Ja natuke räägime täpselt hiljem. Aga praegu lihtsalt antakse kere peale, sest et see mänguseeri ongi karaoke ja kere peale andmine. Need on need nagu tipphetked selles, jah? Okei, okay, sorry, võtsin paariliselt vastas ära. Varastasid ta killi. Jah, varastasin ta killi ära, aga õnneks see... Need on kõik nii head vennased, et nad ei hakka sinuga veel välisuma. Väga, see, väga hea füüsiline mootor. Siin sellega saab päris, päris palju huumoreid sellega, ütleme nii. Oi. Heat move veel otsa. Siin mulle meeldib, et seda extreme heat mode saab nagu välja üritada ka, et hästi palju mängud on need, kui sa paned sellise nagu mina olen tugev mode käima, siis noh, nii ta lõpebki. Hopsti, tiivani sisse natuke väike. Väike hüppe ka, väike et flip, nagu... Noh, kas sa ei tead nüüd siis, et kui sa sured ära, siis tegelikult sa teed väikse sellise nagu ragdoll hüppe ka. Enne kui nagu okay. Seda valgust seal tunneli lõpus. Ma ei tea, ma ei ole veel surma saanud, nii et nagu mul ei ole kogemus sellega. Eks ma järgmine peab proovin? Kindlasti peab proovin. Mis täheldama seda. No nüüd me oleme jõudnud teise korruse veel ka läbi. Otsida ikka mitte midagi. Sõbrakestel sama mure. Siin praegu, eks kuna kõikidel on suured maskid peas, siis saab teada, et kõikidel on väga hea häälnäitlemine. Kuigi kõik on jaapani keeles, ma arvan, et iga kuulaja saab aru, kui palju emotsiooni nad ikka nagu oma nagu häälnäitlemist sisse panevad. Opsti. Jaapani mängudes on tavasti hea häälnäitlemine alati nagu tipptasemel. No, on ka mõned erandid, aga enamasti on. Siin tuli ka loomulikult neile nende nagu näod filmiti ja pandi nagu mängu sisse umbes nagu LA Noir, aga natuke, ütleme natuke paremini minu meelest. Meil tuli väike minibossi vahepeal, aga õnneks kuna meid on 5 tükki, siis 3 meie sõpraid sinna. Küll nad saavad hakkama. Meil on teised asjad, mille on muretseda. Arvan, et kuna neid on 3 tükki, siis see üks kiilas mees ikka liigeda. See ei ole midagi. Mõtlen kirju enne, mille andis. Ka viiendas mängus andis väga paljude inimestele molli üksinde, nii et nagu... Praegu me näeme siin hästi palju erinevaid esemeid, mis siis kõike saab kasutada, noh, muidugi sa annad oma rusikatega ja algadega peamist inimestele molli, aga siin saab kõike muid asju ka kasutada selle jaoks. Ja kuna neid seal ees pakuti päris palju, siis vist on natuke suurem selline kähmust olemas. Siin räägitakse Somejast, kes on siis selle Yakuza grupi liider, üritame teda ikka siin üles leida. Aga tulime spaasse siin. Tundub, et äkki tema on seal. Need kõik ülenud kapid, kes seal natuke kurjaks said, et me nende sauna aega siin või nende vanitamist siin segasime. Ai, ei ole tema. Vale mees. Aga läikivad kehad on väga kenad. Opsti. Torsad. Ma ei ole keegi, aga see mäng... Need on väga kenad muskusmehed ja... Noh, mängumootor ja kõik on hea, aga... Ma tahaks teada, mis asjast need rätid on tehtud, sest need on ikka tugev värk, et kellegil need ära ei ole lennanud. Siin Extreme Heat moodis on ka see tore asja, et noh, esiteks saab sellised asja teha, kus sinu tugevad rünnakud muutuvadki oma ette heat moodideks, aga samuti saab nagu igasugused võtteid teha, et nagu mitme vaenlasega tegeleda. Kobi saa tead vette. Ai, pagan, see on väikse lärjetiga pihta. No. Tänud abi eest. Alati parimad sõbrad on ikka need, kes annavad teistele koos molli. Ma siin üritan, et kes on. Oi, ots appi. Ai, ta oli mulle veel appi. Et siin ongi neid heat move on tohutult palju ja kõik siis aktiveerivad nagu erinevate olukordade järgi. Praegu ma siin suutsin ühe rünnaku vältida ja Stefani aktiveeris ühe. Ops, ots, üritame ehkki seal selle. Ah, ei saa ka, miniboss on natuke osso, natuke ärevam, natuke liigub rohkem. Lase mul sauna pinki kasutada, et vastast rünnata. Oh, sai sama aegselt oma paarilisega. Double kill. Niimoodi... Ma ei teagi, kes mina sain selle, mulle tundus nagu ma paariline andis nagu ossile molli. Jah, sõike huvitav kombinatsioon oli tõesti.
ja noh, meil on, tundub, et siin saun, siin hetke kedagi ole, aga noh, siin on üks ruum veel, mida läbi otsida, ehk siis saun. Äkki meie boss peitub seal sees. Noh, saunas on tavaliselt palav. Eriti kui sa tuled sellises... maskis, jah. Mis tehakse siis? Ja see on selline hea meeldulutus, et meil on need maskid peas, et keegi meid ära tunneks, eriti meie kamraadid, kes siis on seotud ühe teise jakkuse perekonnaga, mis tähendaks väga palju halba neile, et ei tohi midagi tobedat teha nagu... Nagu see. Nagu see, mis praegu sündis. Seks tõest. Et nagu näha, isegi praegu meil on need sellised, noh, loomissioonid, mis on siis palju tõsisemad, on jakkuse ikkagi sellises heas vahepunktis, kus nad, noh, võtavad teatud hetkeid tõsised, aga nad on ka ikka huumorisoont ka siin, et eriti seda peegeldad siis kõrvalmissioonid, mis on nagu täiesti naljakad. Mhm. See jakkus on alati on siga tõsisema, ma ütlen nagu tõsisee, aga tõsisema looga mäng, milles on hästi head jaburad kõrvallood. Mhm. No tundub, et meie otsitav boss ongi siis siin saunas, peitsen seal aurukattal ja näitab natukene siin oma väga hästi tehtud hiist naatekstuuri. Natukene siin näitavad, et milles see uus mängumootor on võimeline. Nahk näeb väga hea veel, nagu kõik nagu boorid ja higi ja kõik on nagu nii fantastiline. Üldiselt, nagu ma mainisin, kõikide näitlejate näod on nagu ka filmitud sama ajal, kui nad hääl näitlemist tegid. Tänu millele siis kõik näod ikka päris realistlikud välja. Meil on vist ei ole just sellist veidrat nii-öelda Uncanny Valley efekti, mis oli siis L.A. Noiriga aga, kus sul oli siis realistlikud näod, aga siis keha liigutus oli nagu GTA 4-as. Ja tea, tavaliselt kui mõelda Jaapani mängu päris tuleb tehti sellised nagu chibi mudelid ja cell shading ja mingid sellised asjad, aga siin nagu just vastupidi, et kõik näeb väga realistlikud välja. Jaapus on nagu, siin on jaapanlased. Siin on nagu päris jaapanlased, ei ole suurte silmadega anime shikid, vaid on tursked, paljad mehed, paljad higised mehed. Just, see on nagu see üks podcast, mis meil levele on. Aga tundub, et meie paljad higised mehed hakkavad siin kohe kaklema. Oh, siit rätik näkku. Ai, ei taha. Tema nukku vastus. Ei taha kakelda, viskas leili. Oleks tahanud ilgelt kaotada leili nagu heat movie jaoks, oleks saanud päris nagu... Nagu päris heat movie teha. Okei, meil ikka peame tema siin üles võtsima, aga noh, kui kedagi võtsis, mis meie sõber teeb, siis ta seal natuke tantsis kleb selle jakkuse ülemusega, mis seal teda märkas. Aga meie tagaotsitav siin suutsin talle teise rätiku ka välja tõmmata, aga jõud pidi tal on hetkel eelis, tal ei ole riideid, mis teda natuke aeglasemaks teevad. Ja meil on tuule takistus ikkagi. Ja tal on ka hästi palju suuri kogukaid sõpru. Ja noh, meie sõbrat võid ka, nagu siin võime tähele, siis nende... Ei läinud kõige paremini just selle minibossiga. Aega aidata natuke. Film on siin mängus nii vana, 48. Ja ta annab ikkagi inimeste nagu nii kõvasti malli. Nagu... Kuna ta nullis oli? Ta nullis on 20. Jah, ja 28 aastat. Ma öelda siis tema... Tema nii öelda esimesest mängust ja siis viimasest, et hea on näha, kuidas tegejane, kui nagu terve seeru mängida, kuidas tegejane arenel läbi selle. Et mina näin nulli ja kui ma olen mänginud, aga mul on 3-4-5 olemas, et mis on... Kirju on veel nooruslik pois. Jah. Ta näeb ka siin palju nagu teissugused. Tõike rohkem kordus. Ai, saime... Oh, okei, natuke siin suutsin recoverida. Jah, vedab. Üritas mingisugust jaburust me teha, aga kuule, mina siin... Mina olen see, kes annab peksa. Aga kus siis jakusega on, kas nagu... On nagu vaja mängida, kõige esimest mängus peab nagu totaalselt aru saada või nagu võib nagu võtta lihtsalt nagu, kui ma tahan nagu skuute mängida. Kas ma nagu... See on kindlasti kasuks, sest siin eriti nagu esimesi mänge siin nagu mainitakse päris palju, aga see ei ole nagu 100% vajalik ka, et siin saab täiesti ilmaga hakkama. Õnneks ei ole vaja välja otsida neid vanemaid PlayStation 2 mänge ja konsoole, sest et null on PlayStation 4 peal. Kiwami ehk siis esimese mängu uus versioon on ka PlayStation 4 peal. Ning üsna pea suve lõpus tuleb ka Kiwami 2, mis kasutab siis seda mängumootorit. Ja ülihea välja. Näeb ülihea välja. Ja olen kuulnud, et isegi mängitavus tehtud paremaks, mis minu jaoks on see latt juba kõrgel.
Et jah, et Kiwami versioonid on siis esimese ja teise mängu uus versioonid, mis ei ole lihtsalt, et me supportime PlayStation 4 peale, vaid võetigi vanad PlayStation 2 mängud ja tehti totaalselt ümber PlayStation 4, et see on hästi huvitav. Aga nüüd me olemegi jõudnud inimese korruse, et meie sõbrad taaskord kaitsevad meid seal all. Ja noh, seeria traditsioon on, et ikka tuleb selline särkid, et ta kähmulus nagu mingi kõrge hoone katus otsas, et kahjuks ma katusel ei ole, aga noh, katusekorda sestis piisab. Küll ei tea ju, äkki väljas on külm. Just ta tulid sauna, siis kui sa tuled nagu saunast ja lähed välja, siis sa jääd haig. Jah. Kui see mäng toimuks Soomes, siis oleks see võitlus toimunud lume sees. Jah, isegi vahetul. Või kuskil tiigis. Või järves isegi. Aga siis ikka... Super alko ees. Sõltub, kus kohas su sauna peitub. Aga nagu ikka siin seerias, siis enne kui hakkab selline suurem kähmlus kahe bossi kohal, siis peab natukene selliseid verbaalseid hitmove teine teise aasta tegema. Rääkima natukene, mis neid tegelasi ikka siin erinevaks teevad. Siin hetkel ongi selline vastasseis, kus seeri päädekelane, kellega me mängime siis Kazuma Kiryu, et tema mainisime, et on 48 vanakoolimees, tema on selline auväärne jakus, aga meil on nüüd selline uus naga jakus, kes tahab nagu sellist, kasutab jakusat pigem kui äri. Ja siin nad räägivadki, kuidas seeri on nagu saame mainitud, et seeri nimi on siis nagu Draakon. See peegeldab väga hästi nagu, kuidas peategelase nimi, tema hüüdnimi nagu siin all ilmas ongi Dojima Draakon, aga samuti on tal selja peale tatoveeritud siis Draakon. Aga see, kellega me siin kakleme nüüd, tema all ei ole mitte mingisugust tatoveeringud, sest ta mõtleb, et pole aega enam siis jaburuse jooks, aga võt, Kiryu jooks on see tatoveeringu saamine on nagu väga oluline asi. See peegeldab, see ei kõigest ei näita, et sul on, kuule, mul on gift tatoveering oma seljas, aga see natuke peegeldab sinu nagu uskumusi ja sinu ideaale. Jah, et peegeldab on ka, et nagu iga üks ei saa endada sellist tatoveeringut nagu panna, eriti Jaapanis. Et võivad asjad päris nagu, koledasti lõppeda. Siin ütleme, et asjad juba arenevad, et see, keda me otsime, on ukse taga, aga arvatavasti ta lihtsalt ei lase meil lihtsalt sinna minna ja ära joosta. Võib ikka väike bossi võitus siia lõppu ka. Nagu näha, see level on siis tõesti retro beat'em up stiilis, kus vanasti piiremad mängudes sa liikusid lihtsalt paremad osakule, tulid mingid passid vastu, antsid neile molli, siis said edasi liikuda. Ja siis lõpus tuli muidugi boss, et see on natuke selline arenenud versioon sellest, et see näitab, kuidas Jakusa on kuidagi seeriana kasutab kesti siis, et kuidagi sellist vana nagu mängitavus stiili, aga teeb seda kuidagi nagu uuemaks ikka. Nonii, ja nüüd siis tuleb ka kaklus ja enne igat kaklust on alati selline dynamic nagu intro, kuidas see kaklus nagu sujuvalt hakkab käima. Need dünaamilised, need näevad hästi jõudu välja. Panakse selline tiitel, et kellega me siis ikka kakleme. No nii. Läheb andmiseks. Skortal on kiiruse eelis, tal ei ole riideid. Peame neid tema trussesid ära kasutama. No nii, alkoholist. Väike sõõm peale ja nüüd on kohe valmis. Nagu me kõik teame, alko teeb siin palju enesikindlemaks kaklevajaks. Jah. Väga eestlasik mäng. Isegi Jakusa mängudes tegelikult on selline mehaanik, et kui sa oled joonud, siis sa saad tegelikult palju paremini hitmove ja asju teha, et sul nagu hit täitub palju kiiremini. Oh, see lamp nägi päris ilus välja plahvatades. Jah, alkoholi joobes inimesed lähevad seda, ta olis päris kiiresti kurjaks. Et see peegeldab ka siin mängus. Oho, mis see oli? See oli väike selline tugev rünnak, mida ma siin sain peal hoida. Seda aega, et sellised väiksed vaheklipid, kesed kaklusid vahesta nendel välksündmused ka vahepeal. Aga siin praegu näitab siis seda, et tal on aktiveerinud Red Heat, mis on siis bosside versioon sellest minu Extreme Heat moodist. Red versus Blue, halo? Oh jah, rääki. Tua taimega. Just oli 20. aprill, nii et... Kasutagem emakest loodus. Austagem rohelisi taimi.
me ei promo mitte mingisugust narkootikumi tarvitamist, aga sellised mängid. Ei tea, kui legaalne see siin Jaapani liigis meil ka on. Aga ta tegi väga halva valiku, et meiega kaklema hakata kohas, kus on palju mööblit. Ja, jah, sest et Kirju on tuntud kui kõige suurem IKEA antimees. Kui Kirjut IKEAs näed, siis see juhtub sinuga. Aga võt, selline ongi Jakuse kudusta Song of Life. Ja. Minu mõelest väga hea erilugu, aga ka samuti üks väga hea alguspunkt palju, noh, Draakoni mootorile kui ka paljudele uutele fännidele. Ja. Aga jah, kui sa kuulsid, Song of Life näeb välja siukene, et oske, mängige terve seeria läbi, nagu mina. Noh, mina alustasin. Ja räägime sellest. Kui tahate kellegile molli anda ja laulda karaoke's, siis pole paremat. Pole vist, noh, tegelikult on paremat Jaapani kultuuri elamist kui just see mäng. Jah. Aga järgmise korrani siis. Ciao. Ciao. Ii nagame de shou.